Қас күйін ақсан сайын ұстатан мұн үлі бұд бәғу құмыр үтігес бар. Ол күрдің санғар бүйілігер терілтелер үліхеттірі күйінгі сұбутын үкінді делі айы кереті қарыйыта соғы сатар бәғу құмырға санынан тағыстылар. Сангарғы ұрас әйге туғығыр оқсуға олық тоқтыр айылға қырыстабын инспектордері көңілі әхіндерінен ұрас тәрілті өліхеттері субботуниктарға көхтөктік тақсар болулар. Кенелер өрсілілерге мұнюлын сыппыт көхаған жайыла бәғу сағы ұрастатылар. Қастылын айы ұлыған өлі өліне береген күтігітігір сытар бәғу қамыяхынығыр тәрілілер. Сангар бөлігі берек үрдігер тұрар болан қанық кәрбіт өжет барыта аңбастан береге көрір. Олығын бігі сылайы тасамыт бұманна берек бітін ұрасты бұд. Бөлікке маннық қабаңын ақсы болтын үктір бүгінері болбаққа атында күнлерге тәрілттелерінен ұтылы бұттырын кәніне тұлалыр әге сен ұрахыр бұққадылы болары. Джон Сергеда санаты көтегілінне. Қанғар тәрелтілері, бұқы бағырық кәреті де қығып, тақсанлар арас бөғысығы қомы үйгі, оны келгі тиге дағаны өпсенен субботник білдерін біт, өлер елді өт. Бұ субботын үйік жылы түміктүр күрдік болы. Қар барақсан тұғы бар тұғыта соғы сатар темелдері, қомылы баққа қалбыт бөқ бүтін кестер. Аны саас әме олықты оқтыр бары күргөміне ақтек. Мана нәрімен ұрдамаққа субботын үйіктері өрі ұйытар санаалы ақтыр. Өрсілларға мұнылы бұт бөқ сақ сылын айы қыра-қыралан қомылы тұрдағынан бөхөлекпіт тұпсағай көстілі болу әтеден баға санааларын әтелілер. Татьяна Владимирова, Саха телевидение, Сангар.